Balika Gordhan ukujongana nemibuzo yeScopa njengoko lekomiti engukhala kwizimali zabarhafi izama ukungena nzulu kwizityholo ezenziwe nguRuyter. Kodwa uGordhan walile ukudiza amagama abo batyholwa nguRuyter. I am not going to implicate or smear the reputations of others without credible evidence and verifiable facts being provided. Intelligence dossiers, as some of you might remember, have done a great deal of harm and immeasurable damage to our country and to its institutions and, by the way, to individuals. uGordhan uthethe ngomsebenzi kaRuyter kule nkampani esithi ufadele ukwenza umsebenzi wakhe. Swat kafar tactics, which everybody conveniently forgets when they write what they write. It really, for those of us that were activists during the 70s and 80s, reminds us about what the state, apartheid state, utilized to mobilize white voters at the time, and how they were able to characterize all of us as terrorists. Utho elilodwa lophando lixelele iScopa ukuba liyayiphanda lengxelo yabucala yezobunhlola kaRuyter. Kwiveke zayo ikomiti iza kumamela icala lomcebisi kamongameli kwezokhuseleko uSydney Mufamadi. Ndingulama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa.